Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning August shata 19, lamu kap shata, shata si 6 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Myen hpyen gumshem dap kawn, Hpakan Tama Kawng kaw nna, laknak kaba shani shagu ngu na gap gasat nga ai hta, August shata 18 ya shani, Seng Tawng, Ba San Chyawng mare, Mashi Kahtawng, Kyu Hpyi Bum hte Htung Hpu mare kaw wa hkrat kapaw ai lam nga ai re. Seng Tawng, Ba San Chyawng mare kaw hkying 10 manit 15 AM aten shara lahkawng kaw wa hkrat kapaw nna mung shawa marai masum hkala hkrum ai lam, Mashi Kahtawng, Kyu Hpyi Bum hte Htung Hpu mare grup yin shara kaw mung hkying 2 PM aten daram hta wa hkrat kapaw nna mung masha hpaw mi marai langai hkala hkrum ai lam sagawn chye lu ai. Hkala hkrum ai machyi masha ni gaw, ni nawn ai tsi rung hta tsi tsi hkam la na matu, seng ang ai ni kawn sa da sai lam hte shani shagu laknak kaba gap gasat ding yang rai nga ai majaw, mung shawa ni mung shim lum lam n nga, hkrit tsang lasha, shanu shingbyi nga ra ai lam shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Myu Shayi Komiti kawn woi awn ai hte August shata 19 ya shani ang ai 47 ning hpring amyu shayi masat nhtoi hpe Laiza Muklum Jeyang Hpyen Yen Dabang hte ginwang ginjaw shagu de galaw ai lam nga ai re. Dai ni ang ai Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi ninghtoi lamang hpe ginwang ginjaw shagu de mung htuk manu ai hku nna mungga madat hkam la hpawng hpe galaw ai re. Amyu shayi ni hta lu ging lu ang ai ahkaw ahkang hte seng ai hpe chye na hkan sa ra ai lam ni hpe ningmu jahpaw shatsam mungga hti shalai ya ai lam ni mung galaw la lu sai re. Amyu shayi komiti kawn grau nna kanu num amyu shayi ni myit su myit rawt wa hkra n-gun jaw shatsam mungga jaw ai lam, kumhpa shagrau ai lam ni mung galaw ai lam chye lu ai. Magwi ginra Sikpyu myu Shala Ywa hte Chun Taw mare hpe Myen Hpyen Gumshem Dap Hpung ni woi htoi nbungli hte bawm jahkrat gasat ai majaw mung masha marai sanit asak si sum mat ai re. Karenni Dimosu myu hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte Karenni rawt malan hpung ni gasat poi laja nga ai re lam na chye lu ai. Mandalay ginra Mekdaya myu kata nga Pating myu hte Pyin U Lui myu hta ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai nga nna ginra masha ni tsun ai re. Sagai ginra Dipeyin hte Lawet myu hta Myen Hpyen Gumshem Dap nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni ading ding galaw nga ai majaw, mung masha marai 12 asak si sum mat ai re. Uru ginwang ginjaw masat jahku dap ba, 47 ning hpring, Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi masat ninghtoi mungga madat hkam la hpawng hpe August shata 19 ya shani hkying 7 AM aten daram hta Bumrawng Komiti gawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta 47 lang na Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi masat ninghtoi mungga hpe Uru ginwang ginjaw amyu shayi ningbaw Hpaw Mi Sumlut Bawk Tawng kaw nna hti shalai ya ai lam nga ai re. Uru ginwang ginjaw komiti shingtau tingnyang up salang kaba Salaw Naw Awn kaw nna mung amyu shayi masat ninghtoi byin wa ai labau kadun mi hte amyu shayi magam gun ni, magam gunjan ni mung tinang ang ai magam bungli ni hpe grau nna htep lahti galaw gun hpai sa wa lu na lam, magam gunjan ni mung tinang a ningrum ningtau ni hpe chye na matsan dum let, mai byin ai daram madi shadaw n-gun jaw pawn ba karum na lam ni hpe shatsam mungga hta tsun n-gun jaw ai re. Uru ginwang ginjaw kaw galaw ai Wunpawng Mungdan Shanglawt amyu shayi masat ninghtoi madat hkam la hpawng hta myit su du salang ni, hpung woi sara ni, magam dap shagu na amyu shayi ni yawng sa du shanglawm ai hte, galaw la lu sai sha n-ga, sa du shanglawm ai ni yawng a matu mung, kaman n lawm, kamjam shangun nna, kumhpa shagrau ai lamang ni hpe mung, galaw ai lam shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.